kada we fans me sipini video bangke karbing lo youtuber tu mamat si subscriber ke ongma lasang tu apa paklang munto niligala we youtuber tu hani di nasi lamang sa video bang ching siapa lang tum stame ni di channel lo kimi lang long te subscribe no lapin like pina ai di ha la bai tang ni vi kai stame lo sikang hondo vlog de tik tik ready la bang ali ade anda abang pina si video lepang ching mana Aprang si cetam penang lake Christine Teron di nanglitum skadawe smatch ni lo Christine Teron alang liki amit hang alang liki rapper di alang li alun kadawe smerge long lo la selang li subscriber ke ong nai ke alang li han lo ni di sini la matenge kapre kapre tum stame dola stame alang li bangke amit hang pen si alang like ajala luns tame pinchang bon lo la pen just videos hai tame pinchang bon la si nangli tum tame alang li channel lo subscribe lang bulan te subscribe jirab non alang li fan answer se pranganat kedam thekje fan alang li fan tame subscribe la ka do jirab non la pen alang li videos tame lang pantha alang li non video ke tel alang li ke 324 analang li video upload tang lo se alang li video long kelang li dolang te lang non views pa on non lapen share pinon lapen likes la kado wes mi chirap no lapen adun tu bangke gur sir romu bedi sir romu bunang li tum smer long thaila lapen alang li videos te me thek long thaila la sia la bangso a channel long stamme na tum damra subscribe non lapen ili tum karbi youtuber tum stamme 1 million ba 50 lakhs lan an 70 lakhs lan an subscribe long nang po idum karbi tum stamme aso seprang dam nang po lasi neligio non se ke pangcheng la setup stem high stem betin la jo la neligi bedim lo la sine list también mo pejo pen setup hey también bonai po al pen lun kilo han stranger hai se también nam po la si gorsi romu po a channel long subscriber la ke 12.7k 12.7k lo alang list también subscribe ke long ke lapen ning thelo lang fans alang list también answer siapa yang lagi dam ji fan lapen adun thu bangke phone mini da karbipi alang li neli position long pen bangke mate neli gilang wer ang bong pen ke alang li third lo 5.22k alang li 5.22k anong lo subscriber Listening sila lang stame asa siapa yang nak dalam jipan apan nangli video stame niri kage stame lang wer lo asi nangli video lang me pik asi lawsan video pincang pon wer na viewers lapen like share comment kene di tum lo itu menjawab po lapen adun tu bangke fourth abangke Rancing the Karbi Rancing the Artist alang li channel long semenili langwer tapi nangli non pincang pon bangke coronavirus pa video serang li pincang pon mon na senang li tum seme lang lelang pelote humbrikan like no si alang li subscriber la ke 4.71k lo alang li seme anso se aprang na kidam ji fansi la panang li fanchuniri lo anso se kimisan video ke pincang pon thekji phan apa ke bonda pon thekji phan si chunuri lo lasi video ke lapan vet lo lasi nili channel long subscribe lang belum te subscribe na apen la nili ke paklang tangan youtubers teman nili tum humrira alang di tum channel long subscribe pina apen like he is tami jarap no
sih punya video lepas